Oh, tu ah hin tlangval pawng ah hin ka dir le tlangval le hausa si ti kha chimh kan ngai lai lo kan van zoh ah khan kan theih viar ko la. A cheu nih lai holh pelek an ti, cheu nih va pual an ti kan theih viar ko cah khan introduce zong khai theih te mah le mah theihternak zong kha ka van tuahter lem na lo i a hmasa bik ah tu i an an tuahmi caan an caan hman ning ding hi zeitindah hmuh ning cun a van ratnak a van rat i a hmuh ning kha hall chung zong siseh hika photo booth zong hi siseh law na hmuh ning te kha tlawmpal te na kan chim kho hnga maw? Tampi ka lawm. Hall chung cu ka lut rih lo i asinain hika le thil nan tuah ning ka zoh ahhin cun nan i biatak ti kha fiang ngai. Cun atu kan Camp Victoria kong le kan dothlennak ah hin a hlan ahcun bioscope hi kan rak zoh le vai i donak hi an thih zongah kan vai vai diriam kan ṭanh deuhmi hna paoh kha kha bantuk a si. Asinain atu ah dothlennak in a hun kan hun thok i meithal he kanmah Chinmi pakhat nunnak a liam timi hi bioscope zoh bantuk a si naisai lo. Hi atutan Victoria i kan nau le an nunnak a liamnak kong hrim ahhin cun thinlung hin a celh bak hin celh lo. Ka hmuhmi hna lo, ka hmuh balmi lo hna zong an si ko nain ka thinlung ah khin mah tu le fa chungchuak fa thimi bantuk khin thinlung ah um i ka theih zan hna cu kaa hngilh kho lo an hngalh ko lai cu ka pei thil ka ṭial lengmang i mah ka si. Zeipoh si ah kan dihlak te kan rian cu kanmah le kan si khawhnak zawn cio i a donghnak tiang thazaang kan chuah cio lungrual te kan kal kha biapi bik tiah ka ruah. Si kan i lawm tuk le tuzan ah khan hlasak thiam Mizo lei zong in siseh kanmah Lai lei zong khan in tampi kha van i telmi khan um i mah lakah khan aho hlasak dah nai ngaih cem ho hlasak dah van ngaih ding nai ngaih cem? Aho te thlan ra tu hin an rami kan hngal hna lo le. Kan van i fiang pa lo ti. Okay si le. An dihlak te ṭha ding kon sawm cangmi cu a ṭha lo min sawm hna lo ṭha bak min an sawm hna lo. A ṭha tuk. Caan nuam caan thluachuak hmang dingin duhsaknak kan in hlan. Ka lawm tuk kan in zong. Tu ahcun naite i December ni hra thong hnih 22 i Chin Tube Award in tuahmi i Writer of the Year a kan ngahpiaktu Upari Mai Sok Hlei Par he tlawmte biaruahnak kan van ngei ve lai i a hmasa bik ah hi bantuk caan an van tuahmi na hmuh tikah hin zeidah nangmah na feelings te le na ruahnak te kha zeitindah na hmuh ning timi te kha tlawmpal rak kan chimpiak ta law. Asi atu tivek hi hotu lam in siseh mipi lam in siseh himi thil cangmi par i kan tuarpinak le ṭan kan lakpinak pawl maw a tak rori ropi zat hi tivek hi kan tuahmi ka hmuh tikah a liam ciami pawl i thlarau khal an lung awi tengteng ding tiah ka ruat i atu i a um laimi pawl hrangah thazaang a si ding i pakhat le pakhat kan tuarpi aw a si kan theihpi aw a si kan kan ṭangrual a si timi langhtertu a si i kei cun thupi ka ti i tawlreltu pawl tla hi upatnak ka pe. Si a lawm um tuk. Le cuti si ahcun tuzan i hla sa dingmi a perform dingmi kha hla sa dingmi si hna seh bia chim dingmi hna kha na van theih viar ko hna lai i online an tar ko ca khan aho dah aho hlasak dah nai ngaih bik aho biachim dah nai ngaih bik timi te kha. Oh, hla lam hi maw hla lam hi ka ti tu lo ma long te tui zan cu gospel singer an tam i cumi takah hlim hlim i hi cu YouTube sin ka rak view tho i cu la hla hi yang si yang si praise and worship hla si tikah kha khami ha ka rak thei hlei ce i tuzan taka ta ka hmu dah lo midang hi cu ka hmu hoi ni theo cule Israel ate pawl maw khami kha tuzan ah hin a hmu ding ka hang hlam nasa cule uar dia cun zaten ka thei the ka uar the. Siseh kan i lawm tuk. Caan nuam caan duh nung hmang dingin duhsaknak kan in hlan. Ki tla ka lung awi zet. Okay. Oh, hika hin tu zan show kan ti lai cu thlacam piaknak program a hlawhtlin khawhnak ding i phaisa lei zong in siseh thazaang lei zong in siseh theih tawp a chuah i a kan sponsor tu MCRC i kan kan nu pakhat ka hin kan nu Sailo nu tuzan cu a host zong ṭuan rua kan ti makhakha si makhakha tu ah hin biaruahnak kan van ngei ve lai i mah hi zei zei bantuk lungput in dah nan tuahmi si timi le sponsor nan van tuah ning cang te kha le cun zeitin dah hika organizing team pawl hna kha nan van i auhkhawm ning le nan van i funtom ning te kha tlawmpal na kan chim kho hnga maw? Si hi bantuk ngaihchiatnak kan ton tikah hin hika Mizoram lei a ummi kan Chin miphun le Mizo kan unau hawidawt vialte in an kan tuarpinak te hi hika hmun te hin Vanapa Hall ah langhter ve usi topinak le thlacam piaknak tuah ve usi ti kha thinlung chungah a van um i tuni bak hi a zarh khat tlinnak bak si. kan fale a nunnak a liammi hna maw cucu hika hin CZ le Sawmte hlasak thiam cun hika hin Arpia te nupa hei ti bantuk kan Mizo hawi hika gospel singer pawl zong nih kha tuahṭi hna usih kan in bawmh hna lai kan ti tikah khan aw cu hi rawl hlan man le vei tete ah hin a herh ve lai caah kan nih lei nih zeitin thla kan tuaktan ve la nan kan tuahpiak khawh cun ṭha tuk ko kan ti le kei hi MCRC nubu Mothers of Chin Relief Committee nubu ah vice chairman ka si i kan van chimh hna tikah lunglawm thanuam tein hi hawl hlan man le dangdang herhmi hi expenses pawl ah khan an van kan sponsor le te cun tuzan lei caan hi ti hlawhtlinnak hi si. Se kan i lawm tuk mah bantuk caan na kan serpiak caah le hi bantuk hi Aizawl zongah hin a um a um zenzen lomi si kan ti lai cu um tuk lomi khi si i mah bantuk caan na kan serpiak caah kan i lawm tuk caan nuam caan thluachuak a hmang dingin duhsaknak kan i hlen kan i lawm tuk mu. Oh, hika hin Indiana lei in a rami, Indiana lei in Aizawl a rak phanmi ka lei hin kan rak ka hin biaruahnak kan van nei ve hna. Pu Moses te hi anmah nih theihternak te kha van tuah hna seh an min le masun an rak ratnak a ruang te kha Aizawl ah hin zei ruang ah dah a phanmi an si timi te kha. Si tu bantukin caan ṭha nan kan pek i kan i lawm. Bawipa sin zongah kan i lawm. Keimah ka min hi Moses Thawng Lian ka si. Indiana Chin Community ah rianṭuan liomi ka si. Chin Community cu Laimi thong 20 le thong riat kan umnak si. Maka cun keimah hi office manager a ṭuan liomi ka si. Hi ka ratnak hi vei si hika hi kan ram ah a hat tikah hin kanmah zeihmanh kan tuah khomi um hlah hmanh si law kan mipum tal kan lakmi hi kaa khat kaa hnih bia kan chim min hin an thazaang nei hna seh ti hi kan ruahmi zong a si. Cun a pakhatnak ah kanmah Mizo kan unau sin ah lawmhnak bia chim ka duhmi cu ngaihchiatnak kan tawn lio khi bantukin nan kan zuan hnawh tikah hin kan philh kho lai lo. Thluachuahnak timi hi free in a ra lo, lak in thluachuahnak hmuh si lo. Sihmanhsehlaw thluachuahnak hi sacrifice tampi tuah hnu lawng in a rami si. A man tam tukmi thluachuahnak si. Hihi nan tuahmi kan zoh tik kan thluak i khua kan ruat kho lo nan kan dawtnak hi. Kan ruahmi cu US hi zeiruang dah Pathian nih thluachuahnak a pek hna ti cun kaa fianmi cu miharsa an bawmh hna caah a si. US hna cu kanmah Chinram he ramri zong aa pehmi zong si lo. Minung len thisa aa pehmi zong kan si lo. Asinain zeiruang dah kanmah Laimi hna minung thong 70 leng US, US cozah nih an kan bawmh ti ahcun thluachuah hmuh an duh caah a si. Mah kha thluachuah hmuh an duh ruang hin misifak miharsa an kan bawmhmi si. Cu bantuk cun kannih Mizo le Chinmi hna cu unau bak kan si. Sihmanhsehlaw ramdang le ramdang kan um ruangah cun uknak dang ah uknak dangdang ah kan um ruangah hin unau aa daw ding tluk in aa daw kho kan i dawt lomi hi a si. Sihmanhsehlaw atu ah nan kan philh lo hi bantukin nan nan kan tuamhlawmnak cungah hin Bawipa tu nih thluachuah nan pe hna seh. Thluachuahnak nih na hamtu a si. Kanmah nih zeihmanh kan in cham kho hna lai lo. Bawipa nih a let in thluachuahnak in pe ko hna seh. Mizo kan u kan nau hna. Atu ral kan tei mi hi ral kan tei tikah kanmah lawng kan teimi si lai lo. Nanmah nih nan kan dohpimi si timi hi kanmah Chin tuanbia kan philh lai lo. Cun atu kan unau hna kan liamtakmi zong hi a lak si lo nunnak an pekmi si. Independence pakhat hmuh tikah hin a lak in hmuh si bal lo. Thisen tampi a luang. Kum li kum nga kan rau rih lai. Mizo kan unau hna zong nih hi nan thluachuahnak hi atu i harsatnak nan temtuarmi hi thluachuahnak nganpi nan hmuh tu cang te lai. Theipar nan zun hlan tiang kan bawm dih kan dirkam dih ko tiah forhfial kan duh hna kan i lawm. Si kan i lawm tuk ah ka rak kal rih hlah lo tlawmpal te ka hin ka nu hi bia ka van hal ve lai i hika tu show a hmuh ning te kha tlawmpal te rak kan chim pek selaw a duh tat lo le kan chimter ko la chimter ta lo bang kal ka cu kan duh lo ca khan amah nih hika show hmuh ning te kha tlawmpal te va kan chim ta seh. Atu bantukin vai ngaihchiatnak te kan miphunpi nih kan tonmi cungah hin mah le ti khawh tawk cio ka hin kan nu lo nu siseh a van timhtuah tikah hin kanmah zong kan van tel khawh ve tikah hin kan van i lawm ve ti kha ngaihchiatnak taktak kan van in hrawmpi ve timi te kha kan chim. Si si kan i lawm tuk caan nuam caan thluachuak hmang dingin duhsaknak kan in hlanh hna aw. Oh, hika hin tuzaan caan kan hman khawhnak ding i tlamtling khawhnak ding in phaisa lei in siseh, thazaang lei in siseh, cun thlacamnak lei in siseh, biatak te ai zuam i ka hin IMCRC le kan nu le ka hin kan nu hnem te na ka hin an rak um ca khan biaruahnak tlawmpal te kan van ngei lai i a hmasa cem ahcun tu mah bantuk nan tuahnak a ruang te kha le ma cun zeitindah nan i sawm ning si, phaisa nan dihmi hi tah zeitindah a tam tuk maw ti bantuk phun te hna kha nangmah nih khan ṭha na ti nih khan rak kan chim piak law. Atu atu hi MCRC min in hika han kan vice chairman kan vice chairman a simi U Sailong nu cun kei hi atu lio ah lasin a ṭuan ve mi secretary ka si le kanmah hika Aizawl kan um lio caan te hna i ram le miphun caah kan ṭa kan far le minung panga nih nunnak a kan liamtakmi kan theih tikah hin kan ngaih hi a chia tuk. Zan zong kan i hngilh kho lo, kan rawl eika zong a thaw lo. E hi bantukin topinak sunnak tuah dingah hin nu kan rian a si ve ko tiah kan ruat i atu ah anmah upatnak le pat peknak le ti topinak ah sunglawi tuk in kan nu le nih kan chiahmi a si ruangah kan si khawh chung tein kan van i zuamnak a si. Ai lawm. Le kai hin ka nu pakhat ka van hal ve lai i zeitindah an rak tuah ning hin a van hmuh tikah hi photo booth zong siseh law a chung zong ah khin Aizawl ah cun Vanapau Hall cu a min thang cem si kan ti lai cu, hall zong zong ah kan ti lai cu, mah bantuk caan hi tuah bal mi theng si lo caah khanin zeitindah na hmuh ning si, na lungtling maw, na hmuh ning te khan na kan chim kho hnga maw? Tling ko, sunglawi ka ti. Cun hi tluk i kan miphun aiawh i mino i nunnak an liam i an i ngaihchiatpinak an tuahmi hi an tuahpi ding hrimhrim hna si ka ti kei zong nih. Si, kan i lawm tuk. Mah bantuk caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk i caan nuam caan thluachuak a hmang ding in duhsaknak kan in hlanh hna. Na fel tuk, kan i lawm tuk ve. Oh, tu ah hin ka pawng dirmi hi a tam zong nih cun kan van theih cang men lai le online zong ah khan Facebook zong ah khan a van lang ngai i CRCM CRCM i General Secretary a ṭuan liomi CRCM cu a thei lomi kan rak um sual ah tlawmpal ka van chim lai i hika hmun ah Aizawl ah CDF an siah, CNF an siah, CNA an siah, hika hmun ah kanmah lei mipi lei hriamtlai vialte ai ai khawngmi le cun zeitin raltuknak ruang i ai hliammi kan ti lai cu mah hna rak zohkhenhtu, rak tawlreltu, an caan vialte pe i a rak tawlreltu kha an si le cun tuah hin biahalnak tlawmpal te kan van ngei ve lai i mah bantuk caan hi hi bantuk Aizawl an van tuah tikah hin zeidah na ruah ning si ve? Atu hi Victoria Camp ca thlacam timi hi pumpak le Khrihfabu cio cun thlacamnak kan ngei nain a ram pumhuap ti bantuk i hi kan tuahmi hi a ṭha bak, a herh bak tiah ka ruah. Victoria Camp hna bom a van tlak tik, kan pasal ṭha kan nusal ṭha hna an nunnak a van liam tikah kan ram pumpi in kan lung a fak, kan mitthli a tla, kan ngaihchia. Hi kan ngaihchiatnak, kan mitthli tlaknak hi Jesuh Khrih kan chimh bak kha a herh. Kan lungfahnak hi vawlei mi vialte nih thei ko hmanh hna selaw cu hna nak a thil ti kho deuh Jesuh Khrih kan chimh hi herh caah tuzan caan ah hi program kan tuahmi te hi van zong nih a theihmi, vawlei lei zong nih a theihmi program a si caah sunglawi khun tiah ka ruah. Si, kan i lawm tuk. Tu ah hin nan khem lei mi zong kha a rami khan um pah nual ti kan rak theih caah khan nan khem lei ṭangin minung zeizat dah a ra kho timi le cun zeitluk in dah nan rak i timhtuah ve ti ko sih, mah bantuk rak mah bantuk hika hmun rak ra ding hin cun te a hleice in sawm te nan si maw? A ruang cu nannih kha cu zeitin ka ti la, kan hero nan si caah khan mah mah kongkau te kha tlawmpal te kan chim piak law. A hleice in sawm kan si pinah kanmah hrimhrim kha a sawmtu ah khan fial kan si. Kanmah nih Aizawl pumpuluk Khrihfabu kip zong kan sawm chin hna. Cun kan ralkap hliamtuar liomi an a tho kho lomi, a zual ngaimi an um pah len caah cheu thum cheu hnih kan ra kho. Cheu thum cheu khat an ra kho lo. Cucun kanmah committee hi kan ra dih. Damlo a umpitu hna, a zohkhenhtu anmah le chungkhat tete zong kha an ra tu hi motor panga in kan rak ra. Si, kan i lawm tuk. Caan nuam, caan thluachuak hmang ding in duhsaknak kan in hlanh. Amen. Kan i lawm. All right. Oh, hika hin ka pawng dirmi hin an van theih cio ko lai i tam deuh nih a tam deuh u nih khan cun Chin Affairs in kan minister ka hin a rak ra ve le tlawmpal biaruahnak kan van ngei ta lai i hika hmun na rak phanh tikah hin zeidah na hmuh ning si le cu mah bantuk an tuahmi thlacamnak hi tuah bal thengmi si lo ca khan zeitindah na lungthin ah khan rian a ṭuan ning te kha tlawmpal na kan hrawm kho hnga maw hmasa bik ah? A si. Mah kai ka ratnak cu atu tan i Victoria Camp i a thimi mi panga kha ka thin hi a fak tuk, ka thin a na tuk. Cun ka leisa tuk maw, ka upat tuk, ram le miphun ca an i peknak kha ka sunlawih tuk ngai. Cucaah cun an ca thlacam ding an ti khin ka lawm tuk i cucaah cun kei zong ka kal hrimhrim lai ding ka ra si. Si. Alam um tuk le cun bantuk na van hmuh tikah hi an tuah ning tete mah bantuk hmanthlaknak zong sila cu hall chung zongah Vanapa hall hna cu kan theih cio bantukin Aizawl ah khan cun a ngan pawl ka si caah khan zeitindah na lungtling ma na van hmuh tik hin an tuah ning an tuah ser ning caan a tlawm caan a tlawm tuk ko na ti khan an tuah ser ning na hmuh ah hin na lungtling ma? Oh, ka lung a tling tuk. Mah bantuk hin an tuah lai ti ka ruat hrimhrim lo. Kan va kal lai, thla kan cam lai, hla kan sa lai, kan dih lai tiah ka ruah. Mai tu decoration nan tuah le nan timlamnak hi a sung tuk ka ti. Ram le miphun nan dawt tuk cuar caah si ti ka fiang, ka lawm tuk. Se lawm um tuk. Caan caan ṭha caan sunglawi hmang dingin duhsaknak kan in hlanh. Ei ka lawm, ka lawm. Nang zong Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Amen. Tuah hin kan U Peter he kan van i hmual le ti bantuk hika bantuk caan kan hmannak kha tlawmpal a ruah ning le hmuh ning te kha halnak kan van ngei ta lo. Peter, tu i thlacamnak an tuahmi te na hmuh ning si kha na kan Theih ning ahcun hika kan unau Mizoram nih a kan tawlrelpimi an si ti kan theih i kan unau Mizoram cung zongah kan i lawm tuk i kan Camp Victoria pi ca thlacamnak kan ṭha tuk. Kan lawm tuk. Peter cu kan theih viar kan zumh i rak kan zohtu nih cun in Salai Peter Sui Hnin kha si.